Problema Stokai Moruk nebe continua menos, tamba companhia local balung la ia vontade atu hatama ai Moruk. Durante ne problema menos sa Moruk e Hospital Nacional, centro no posto saúde Sira e a território nacional continua aumenta. No neto ir vice-ministro ba operacionalização hospital, Ministério Saúde e mecanismo baracato soluciona problema em Moruk ne, o de halo contrato o companhia local Balong e Timor-Leste a tu compra em Moruk urgente. Mas bedala bara companhia local Balong halo tia contrato o Ministério Saúde promete compra em Moruk mas be realidade la iha. Esforço barak halo hela e baoen ita ihona solusyon strategik ruma kata ko insama ita konvida o insama ita halo ready stock ne iha dunia relaran ne iha tamba adves ita ne sektor privado sira iha relaran ne ku hatetete dehan sira pronto mai be depois ita husu sira den laia mesira asina teo ita dehan ame pronto para ofrece ita ne mas faktor sira setor privado sir nebe mesiste relar la la laos ne la la kulia kon babot ne ite ni experiencia ho farmasia sira balu ya sa dile larat os kala ada ve sira ia kontratu tie ho institut ang governo nian sira de di promete para sira fornese duni buat rumah lebih makan ita precisa urgente e maybe sira la pronto para ida ne antau mekanismo bar kita tem harefi la fale ita tem ki loke basema ke ia duni vontade dia para atu beles parceiro ho governo para de hare problema serna. Atu soluciona problema menos sem Moruk ne e a quarta ne vice-ministro ba operacionalização hospital ala o encontro o diretor Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, diretor geral hospitalar, no diretor Hospital Nacional Guido Valadares, o de tau hanoi hamutuk atu hadia mecanismo sira o de soluciona problema estoca em Moruk e Timor-Leste. Santina de Jesus, Dilma Suzetti, GMN.